ingin membuat ini, burung hantu dari buah apel. Apakah aku bisa? Ditumpuk dua nggak bisa, dibolak-balik nggak bisa. Adik kenapa tuh? Coba mama lihat Dia lagi pengen bikin apa sih dari buah apel? Oh, burung hantu. Ini bikinnya sangat mudah. Buah apelnya tinggal dipotong-potong seperti ini. Teman-teman tolong bantu like ya, biar mama berhasil membuat burung hantu dari buah apel. Nah, udah bikin mata, bikin hidung, sekarang bikin telinga. Gak lupa bikin sayapnya, taruh buah apel kanan kiri, dan terakhir kepalanya. Jadi deh. Burung hantu dari buah apel. Kok bisa jadi sendiri? Teman-teman tahu nggak siapa yang bikin?